Pacang ganti. Kenapa nyi kena endep? Iya. Seumur hidup tumben sedebuk entut misi jeriji. Asal bo nganggon magnet, ada bo frekuensi. Aduh, tumben titiang apa kenana jagat. Inggih. Yudan songgit sanget. Tumben tiang nepuk enak. Inggih. Masih ya, ya, ini. Bungutné banyak. Ada. Ini masalah ini. Bungutné orang nyebutnya, bungutné. Inggih. Ini ada anak dikit kok. Dija dana jagat. Negara. Kén adana jebol. Mirip kén naga pesu. Jero bendésa naga suka madué oka. Niki wau taluh niki pesu. Liling taluh jero. Hidup, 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 hidup. Linuh, linuh, hidup, hidup. Coba sanjung dari jero. Kéngkén misi betul. Eh, Bang. Ini. Aduh. Mai, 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 mai. Mai, mai. Mai, mai. Mai, mai. Mai, kanggoang terus, engkén. Nggih, ngelah gaé ngaé undangan lementut ngene. Ini malah pada undangan selutut. Ya, nuwun batis besik, batis besik mangga. Wah. Saksé pikir kene. Tapi kami setengah. Tuan lho. Am, dados, Bu. Jero bendésa, titiang menaken niki, ampura niki, titiang, oh, ten polih ngorta niki. Niki karya padudusan ya? Mupuk pedagingan niki. Karya padudusan agung. Oh, sampun kenten mau menembagio sampun. Terus di Oh, mau mupuk pedaging mana? Ten yang bagio? Oh, niki kan ada sampun ingkang bagio pulo kerti. Eh, bungut enak. Ini sing bagio pulo kerti nih. Minyak jaga dan Minyak enak. Sekarang jadi Nih, yen lae niki, ini bentuk misi kalau duwur. Nah, kalau ini bes aku. Apa? Ini bes ajum dari dulu. Ajum kéngkén, Cang. Lagu nang ada nang linggih di bedian perlu sing kéné bersikap. Maksudnya gini, nah, di dapat sini nang bekerja, pun nawang etika, nawang ini madan arti, nang ega, nang igal, nawang ini. Maksudnya? Ada nang linggih itu kayak nuang, saya perlu orang ada linggih sugro bunge. Oh. Bapak ampura, titiang adeg niki. Oh. Kemudian mau nyuruh aja kan? Dia mau jujur, jujur nih, saya sami nggih, ampura nggih. Itu ke cukup ngomong. Ini kemudian isi timpuh ping. Jujur, Om, bener-bener nggih, ngomong. Lah, ati jangan. Tangi, tangi lho. Bangun, Om. Oke, wah, bodoh. Jaga. Nggih. Yén ci ngoto jak cang biasa datang matoné. Oleh jani timpalé pun sing kebo pun jujuk. Bu, Bapak, saksian bos nih. Mogi tiang manggihin batis. Yo, ini aku ngomong. Bu, ini driji nih. Tuh, nih batis. Kan kena kan? Tadi bawah ya. Coba cek, coba cek. Iya, iya. Oh, percaya. Maksudnya kenapa nyi kena endek? Iya. Seumur hidup komen tebuk entut misi jeriji. Kéné nyi jalan. Bungut ci mula sing dadi atuh. Ada entut magergaji. Entut misi jeriji. Nah, itu baca mula dulu. Enak orang hati balik. Nih. Ini baru dua. Ini yang tu jahil san. Tadi ini kan? Dugong bung lah gaya ini. Maksudnya gitu? Tadi cek lambihan kini ngetep ogoh-ogoh. Kalau ngoyong malu kanti kesebang kéné. Sakit bungong cai. Seken ya, Bu. Karo wantilané batisné. Engkén. Sing pragat. Tanggal 12 Oktober, cair 300 juta, dia main duit ngepeser. Engkén mulai. Kenapa, sayang? Buset, ya, bangkung. Aja masak kéto di pagi-pagi. Lu kira orang? Entah misi gigi. Ini batis mau ketop. Orang mau belajar orang. Oh, mau brengsek, itu gue. Biasa. Lu sih, lu sih, nih. Itu ngapa sih orang kan? Ibu insan punya nama. Di mana orang? Apa? Ibu, ibu sama orang. Nah, ayo kamu. Sang Budi Tama. Nah, cuma lu ngomong nih, gitu, nih, nah. Ayo, sih, madon. Bedinga, bedinga. Ganja manis bangemu madu. Badan ané badan célék. Badan célék. Susunya deh juga deh. Agama. Ayo ngambil. Lo kemana? Iya, waduh. Apa, Beli? Tadi dini ngejangkau. Ada. Eh, kamu stupid. Karena coba dibalik jadi waduh. Yang ketang dina. Belum sempat tanya. Oyong, Bang. Iya, iya. Kenapa nyaman-nyaman sekali kita bersikap? Sing ada kena melecehkan. Maksudnya? Karena ada keraguan. Keraguannya? Ini jelema apa sing? Gitu, itu tolong dites. Aku dari sesami, kalau Gusti, waktu sami yang bicara, Om Beliau, saudara Gusti, Tunas Agung Wapulung, tunas saksiang mangkin sayuwakti ida dané manggih wénten tadi wénten bénjang pungkur tengah latri manggih jatma sakadi niki gampang salah. Ngereh benda ané madaging magnét. Contohnya mic niki. Niki mic niki madaging magnét, wénten kok frekuensinya untuk mengecek nak niki jelema nak pinter. Ini aku tak saya percaya kan. Nah, ini. Coba cek. Oyong nih. Coba cek. Ini agak ini. Oke. Oke. Asal bo nganggon magnét, ada bo frekuensi. Dubes Pak, ini amat bon mikir. Engkén. Engkén. Kamu tahu bengong. Engkén. Lu suami. Ya, lu sekali. Song nenek, ini kan si song nenek, ini apa? Frekuensi. Lu mesti ngerti ya. Eh, bonyok ini. Itu gaya ci persis saudagar kamadu akhirnya. Segera nih, kita jadi lecet. Abulan kebut, kebut. Song cumuh aku bisi. Nggih, lho. Agak ngelénténg tuh. Apa tuh, Nak? Pusat gempa. Jangan ngecek nih gitu, mencicil. Nih, ngecek. Kucing. Ternyata Apa? Coba celek. Eh. Sing kéto. Apa? Iya. Itu nol. Eh, gitu. Power on. Eh. Ame dong. Ini pergi ne, Bu. Nek, no, nek. Wow. Tapi kamu anjing tuh, Ayo, enak, oke nih. Muane tuh. Ini ya, ini, ini enak. Mau surat tanah. Tadi mau surat tanah? Kepipil. Udah umure jani. Ya, jadi macam-macam. Dia badan mau hidup tadi aja ngigel. Dia jajan rumah aja dong, umur menyi. Jani ulian pidan lacur jani masugih. Masugih. Kenapa biar ramane? Wadah lemu. Kremasi tuh. Kita kayak banget nih. Engken beliau wadah. Ini cuma aja, cuma aja nggak tahu sih gini. Iya, iya. Engken. Saya biasa aja. Bener masalahnya? Saya masalahnya baik-baik ya. Saya tuh yang ada aja. Lemu. Bener apa dia? Anu dia ya, orang manggen. Ngerti itu. Ayo, ayo. Ini ngetes. Ah, peninggal ketabrak. Apa? Ketabrak, ketabrak, ketabrak. Ketabrak. Karata, karata. Karata. Ih, mulu misi tepi matanya. Oh, peceh ini. Ini. Eh, isi madu kan jadi. Hidup-hidupan apa-apa radionya nah. Agak jelek frekuensi ini. Tombolnya pecik, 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 pecik. Radio lama soalnya. Ini pecik-pecik ini. Pindah biasanya. Hidup-hidupan apa-apa radio tua nak belum. Nah, Enggak kan? Enggak, enggak. Apa kehidupan sekarang ini? Jamuran bedanya. Jadi alih-alih angin ke apa-apa anaknya masih bohong gitu. Sing jelang lu tembus pandang. Niki jero gedé. Jero gedé? Cuma jangan kini ada jero gedé ada. Oh, manggung. Sing. Apa dah? Jero ngomong gedé-gedé. Niki jero. Jero nggih. Ini baru sopan apa nih? Tadi yang seneng catur wibawa. Nggih, daya becik margi. Terus. Yen ngono. Dungu tuh tinggal. Dia kadang itu dungu. Madaging koratan buyung. Koratan buyung apa? Tai lalat. Ayo, ayo, menang, menang, menang. Iya. Cara catur muka aja. Apa dah itu? Papat ngomong. Orang aja kemarin itu. Nang muka kita mau. Nang muka, nang muka. Oh, muka. Ketua ingat jerit. Hei, bojog, ada yang tidak joget kan ini, nih? Saya tidak sih. Kamu saya kan dekat. Kalau radio, nggak ada tahu, nggak gede. Servis, Dik. Mungkin, ah. Agak melewes, kok. Nah. Hei, jenis frekuensi gitu. Eh? Enggak, enggak. Takut-takut nomor. Eh? Ayo dong. Busan kok len nih. Yo, udah jelas, Bang, ya. Ya, oh. Apa ya kalau ngecek? Mai, mai, mai dong, mai dong. Iya dong. Nah, nah, nah. Mai, mai cerita. Nah, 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 nah. Adi, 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 adi. Eh, bocor. Eh, cing, cing, yo. Adi. Berarti frekuensinya udah salah, udah salah. Nah, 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 nah. Iya, Ratu. Adi, no, kenapa ngeceknya? Munyin frekuensi ci persis sama radio, cenik, pas cenik. Gedean, Dik. Adi, no, gitu, adi, no, gitu. Barangnya itu. Iya. Expired. Ini mana ya? Dia tanggung. Ada yang main dia. Gedean, Pak, gedean, ya. Jangan bergerak. Diam aja nanti, lecet nanti ya. Diam aja. Ya, jangan dipandang begitu juga. Aja rumah jaga gini. Tapi yang mana? Keras saja sih. Kontraksi aja, Kak. Kontraksi. Yang bereaksi. Oh iya, iya. Sing apa? Jangan Pak Gong. Sing kemudian. Kecek apa kéné lima? Yang gantung di tengah pang sing ulung isi tuh. Sing kecek ada ada. Apa? Mecak ada ada. Ini baru nemuin. Eh, gini, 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 baru ini, gini. Sing nawang timpal yang penyanyi. Oh, penyanyi. Penyanyi lagu Bali itu. Lagu Bali. Ini lagu apa itu? Lagu Bali. Bali. Lagu ini berapa? Iya. Aku penyanyi dulu yang kedua. Rai Benani. Hah? Rai Benani, Rai Benani. Ini, ini, ini. Rai Benani. Rai Benani sing lah pipis. Rai Benani sing lah pipis. Sing gitu. Oke. Coba tiang ke pisaga dajane. Nek keco aku udah jadi cuma pipis. Ini nawang. Rai Peni, Rai Benani. Sing meneng, sing ngomong penyanyi. Coba tiang ke pisaga dajane. Enyen nawang iya enyak mesilian. Astungkara, ya sing jungah. Jangan sing jungah astungkara. Ada dua mas, astungkara. Tiang mas. Angin jang makesiab. Adi makesiab? Iya, sing jungah. Bisa tidak? Bisa. Coba, Indro. Ayo. Ayo. Apa? Judulné. Nah, judulné. Judul. Judulné sing lapis. Sing ngelah empukan. Apa sing lapis? Sing mabekel empukan. Oh, sing mabekel. Sing mabekel empukan. Anak bekelak. Sing mabekel empukan. Oh, iya. Ngaji, Bu, di muka tuh lingsir, kok bisa nak bajang, ada itu kumpanan. No, di balik ini dong. Nih. Komen itu, Bu, siap jadi topi. Bang sing damuhan itu. Nih, Rai Peni. Sing mabekel empukan. Nunas samudahan dosa gitu. Bisa sih, ya. Oh, mulai nih. Le, le, le. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oksigen. Oksigen apa? Rampok. Once again. Oksigen. Ada ci asma. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Gede, dalam hati, kan. Oh, si once again. Yén panaké lalian, nanging tusing ngidang, yén tundén gajian. Ngajak kurenan kesayan, mara tiang bukai, pegawai saloné mulih. Gitu. Mara tiang buka, isin dompété begal. Saling kesalon, mirip anak kalian, melintas bunga segar. Meli beas nungan sehat. Konek. Ada empat, lima, enam, tujuh. Ada munyi kletak-kletik. Kadang terus mokirik. Ternyata mau tabrakan. Kadang terus mokirik. Kilometer listrik ngeling. Wis, begitu tiang menangis, aja nangis menek mau kaca, karena mana udah ribu jadi malaikat. Tadi kau ini. Nama gendeng nih. Ya gede dari PDT yang ngis, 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 ngis. Kono nih. Ngis, tiang makita menangis, mangkin majalan magaé, motoré sing misi lengis, gitu. An is, is, to, kan? Oh, iya, iya, ngerti, ya. Iya, lu masih ngerti? Ah, iya. Yes, is, is, is. Yes, ngis, ngis, ngis. Apa, Gina? Tes. Li. Sing, coba. Sing bisa, ya? Ada. Li, coba, coba. Li. Hah? Tiang mula anak Bali. Bali. Asal tiang uling Bangli. Hah? Tiang demen mainan. Apa? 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 Tiang demen mainan guli. Guli. Li, apa maksudnya? Li, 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 li. Li jadi bin. Nah. Itu soleh. Tadi soleh. Sing bisa. Coba. Coba. Bali demen ke komplek. Neked ditu jlepak, jlepak. Ulian sing ngabok. Ah, bisa ya. Gitu. Li, li, li. Bunyi, bunyi, bunyi. Lah. Stres ini nih. Tadi stres. Ini. Tuh. Saya di rumah baju masih goreng. Coba. Ih. Coba. Tuh. Tiang demen jaja getuk. Di megadange pang tusing ngantuk. Terus? Emang dia ngantuk. Terus doyan ragu. Apa? Apa? Apa dong? Tuh, tiang demen jaja getuk. Terus? Di megadang pang sing ngantuk. Hah? Ajak ilo jantuk. Oh, si cocok, kan jadi gitu. Jadi lo apa nanti main lali petu? Yang gending itu lagunya dawet, eh, saling sautin. Dawet. Dawet apa? Saling sautin tuh. Duet. Dawet, duet. Lagu ini apa? Lagu ini Zinedine Zidane. Pemain sepak bola uling di Gianyar. Aku Zidane, pocong, Zinedine Zidane. Aku Zidane. Judulnya apa? Ini jadi dong. Ini juga ada tim. Saling bisa. Ah, saling bisa. Saling bisa. Bisa. Mas, apa yang iso ya? Itu yang mana sebenarnya? Apa yang iso? Apa sih? Kalau boten iso sing bisa ngomong Pak Yanto balik kan. Eh, sampean senior. Tapi sampean senior. Megending saling bisa. Paling gizi itu. Saling bisa. Apa? Saling bisa. Paling gizi. Yo, wis saling gizi itu apa? Ya apa to HP? Yo, apa Samsung Nokia karo. Kan ada jebak nih. Hah? Ini jebak. Sing penting coba. Nah, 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 nah. Gaya kita kadang-kadang. Hei, ha, hei, ho. Asik, asik. Tugas nganggurin TV, ilmu mapakaian seksi, aduh beli lega ganti. Bayun beli jani, Sudah, bungut itu ya. Siapa yang boleh? Sing bisa masaut siapa? Ketuk-ketuk, bayun beli jani, nepukin li, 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 la, li. Ada. Berangkat dong. Li, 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 lima ngatai terus pada kesi beli. Ati nina, buka gede sesapi, belingin di puling duri, jadi ini si tai. Itu sing jenenge di Cuma resem, resem. Naik, naik. Di cuman jenengan. Mana ada juga kita sepinter bebas, oke. Sing apa jenenge? Sing apa ya? Wirik aku. Apa? Wirik. Wirik aku. Lirik. Apa? Wirik aku. Lirik. Wirik. Li malon. Li malon. Lirik. Lirik. Lirik, nah. Mati ingin dah. Abi pindah. Abi pindah. Ama, ama, ama. Ama, berjalan yuk. Adi ngidang. Oh. Adi ngidang, ngidang, ngidang. Adi ngidang. Bungut pada musik. Ih, kata bercanda. Beli geradak geruduk dini, Ratu. Ida Dwagung, Ida Dwagung, ayak medal beli. Ini durus-durus. Pamitang lugra titiang Ratu, Dwagung sesuunan titiang Palungguh Cokor Ratu. Pinaka murdaning jagat pamekasing titiang. Durus, durus, Ratu. Maman. Paman. Garjita anaké buka gelah. Mireng minakadi atur paman. Né jani moné lantas liun panjak gelah dini. Genit. Né ngadang subaktin panjak kén linggih gelah. Dija mirib ada panjak gelah wangin ka linggih gelah apa, Man? Sing ada, Man. Kéwala jani nak gelah dadi raja. Buat macecingak kemo. Paman pun nawang lelancing gelah di lantang. Paman nganggo kemo. Gelah yang macecingak. Paman. Né nyén panyeroan ajak gaduh. Mangké. Niki panyeroan gaduh. Niki panyeroan. Mun ané bungkuk, ya. Ida Yari, Rabin Palungguh Cokor I Déwa. Halo. Dados nangis. Wong biang dadi raja. Ijo ngalih kula dadi. Sampun, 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 sampun. Inang beli tenening ring latar. Inang beli tenening. Titiang rabin beli tenening. Menika sayang Ida Yari ring Palungguh Cokor I Déwa. Yan bojak rabin, yan nemen. Déwa, beli nak mecah. Oh, sané wau. Yan sing mula ulian sayang, tiang beli kadi ngidang mecanda kéto. Né jani beli ada urip beli. Uli tiang tidak ngomong, wala jangan jani uli. Ya, ya, Bu. Wah, ini kan gitu. Yan sing mula Ulian déwa rabin sing keluar. Jani bisi lelancing. Tegeh. Atepang deh. Kéwala déwa duk orang-orang. Cingak antulun déwa. Anggon mangkin nuwun. Dados titiang ten keju. Apa ngawin déwa kesian? Napi nika punter-punter cenik. Déwa sing ngawin. Énten. Terus sing adulen tuah salak pondok déwa. Salak pondok? Nah, dados kayu kéto salak pondok. Gumi dingin-dingin déwa. Kan sané di tengah-tengah langit nika napi bener? Déwa sing ngawin. Énten. Terus sing ada lén tuah blimbing buluh déwa. Alit taler blimbing buluh. Cenik kéwala masem yén bocah lepek. Déwa sing nyak mula déwa sing mantuk. Lah blimbing buluh. Déwa. Mangkin-mangkin nuwun, Bli. Kok dados praragaan Bliné kapin cingak macecingak. Man pangapih Bliné Patih Agung. Giringan antuk pangapih. Patih Agung dong sing ada ngenah. Tangkil pada Gusti Patih. Ngelah pepatih dadi maluan raja terus mereka. Menawi dong pantun ngedahin raja, ya, Ratu. Inggih, durus Gusti, sampun kajantos, sampun Ida Déwa Agung Putra. Moné bogelah aning mangrana madan gajih, nu masih lamah kan madan gajih. Paman Agung. Mula males, Paman Agung. Ratu Agung. Nah, né Paman Agung. Paman. Ratu Déwa. Gusti, niki Déwa Putra. Adi kesengak penyerahan. Sampun napi niki? Paman. Pangapih luar biasa. Main Paman, main. Waduh. Mengkeken Paman. Merasa sesek tangkah tiang. Ulian kasih Paman sesek tangkahé. Kosmokeret. Ada. Paman mungkin tuh. Nembé titiang ngiring nangan Palungguh Ratu. Mengkengken. Mengganggu kumis titiang. Yén tawang kumis mengganggu, patut kuris kéngkén Paman. Oh, dadi bisik kan? Iya. Ini cara prasasti. Paman. Hei! Tapi ngepek. Gawat, Paman, Paman ngomong. Ini Paman, Paman ngomong ngepek. Sira puniki wénten siluman awi. Paman ngédo-ngédo anak rabin gelah. Ini rabin gelah. Ada rabin nih, ini konen pragat warna bunga rabin. Rabi. Dong, sing kena ban Paman ngingetin. Tunas lugra matur sisih titiang. Nembé titiang ngiring, Palungguh Ratu. Dumun daweg titiang mamatih. Irika ring Mataram Pura, rajané kanti stroke pun dia. Ayun Palungguh Ratu masesanjan jalan-jalan. Ngiring titiang mrika ring kremasi. Ngiring ngomong, Paman. Geseng. Yén kal geseng. Yo, Paman, kéto. Beli. Beli sing niki beli. Puniki penyeroan. Apa sing niki beli? Beli yang saking mati. Ini mau beli-beli ini main ini nih. Hah? Eh, gawat bang ngomong, eh. Kanti ke dadi jang sing ada ngelah madan rabi lén geni nih sayang lah, eh. Dia ngaku-ngaku dadi orang rabi. Cina emang ngono aku. Bahasanya gedé. Nyira kingkir deh. Yang beling, yo. Beling? Kenapa panah? Gajah tuh. Tapi gajah. Niki di Buleleng. Eh, gawat apa ngomong? Gelah sing ada di mana gelah, di mana kurang ajar nyai. Tidak gelah mana di Buleleng. Linggih Palungguh Cokor Déwa. Misal nggih. Éling Palungguh Cokor Déwa, duk masasanjan mrika ke Mataram Pura. Nggih. Wengi jagaté. Menika. Sabang lantas mrika. Man? Simpang Palungguh Cokor Déwa ring padukuhan titiang. Nggih. Mararapan Palungguh Cokor Déwa. Hah? Anu éling Palungguh Cokor Déwa. Éling nggih. Wengi punika. Menika. Sing blur Palungguh Cokor Déwa. Oh. Dong kéné, yes, ini apa? Pangakon beliné di puri, kal pecingak, nyingaké, panjaké. Oh, gaéné kéné-kéné cuma. Panyeroan, sing dong, sing blur, dong beli. Inggih. Titiang anggén beli rabi, yén kaliwang antuk titiang sampun duang tiban, taén beli nyegeblurin tiang. Eh, Ni sing bisa masuluh ni dadi nak luh. Kenapa waké sing taén nyegeblur nyai? Kenapa? Karena waké sampai 2 tahun ni paling ngalih songé cén kadén. Paling lah. Makejang apa ipil lah. Makané sing song diangkat kasih. Eh, dah, awak tu lagi dah. Lah sing taén dari badan pengkhianat. Ada apa, ada apa? Apa buang lah beling sing ada? Mas, Ibu. Minggir kau ni. Ah, ibu yang sing bani juga pedidi, onyo ke pura yang kecil tadi ke pura yang men. Oh, kok ke pura? Wis, men, dia ke pura. Sing dadi ke pura yang men. Bener. Men hari-hari kedua sedang terus-terusnya. Paling yang di lemari ibu ngalih sompek sing ada. Suwet lah. Ini menjadi apa, Abang? Sambuk. Biar nggak netes, masalahnya. Tadi mencari di pura kadang-kadang dia tahu. Eh, ayo, ayo, ayo. Dia punya latihan nih. Ngoyong malu, ini apa sebenarnya? Saya nak yang ukuran apa sebenarnya? Tidak di apa nih? Tadi drama gong. Drama gong, baik, ini bahasa Amir, kan? Ini dari putri. Putri apa? Putri yang tertukar. Ada tinggal beda. Liu, apa liu? Aja nih. Oh, coba simpan kayak Indonesia, hanya no. Mas Wani. Inggih. Mas Wani. Inggih. Awak ki musak. Mana mau soleh-soleh? Eh, sing nawang kenapa? Eh, dari mana? Eh, dia dari Kuba kok. Kuba. Eh, kakak, aku dengar di sini ada beremben. Ada beremben. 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 Aku dengar di media sosial di tempe sereng ada. Tempe sereng. Bapak siring. Tempe sereng. Ada beremben celek kenceng mes. Sama. Jago, eleng, eleng, eleng jendre. Dek itu, drama gong. Kenapa orang Oh, mau bikin drama geng? Drama gong. Drama. Kemudian raga perlu melestarikan drama gong. Apa buin cara di Tampaksiring jadi penabuh dueg-dueg ngamel drama gong. Iraga ngelah kesenian pang sing kanti punah. Liu drama gong jani ba sing ada galah. Mapan di PKB ké mangun drama gong. Jani harus generasi muda harus tetap cinta terhadap seni budaya Bali. Di Tabanan sekitar 20 drama gong pentas. Masa? Oh, di VCD. Iya. Makanya dini raga harus demen melestarikan seni budaya Bali. Salah satu drama gong, jani wayang parwa, wayang madan medik-medikan, ada wayang wong, ada gambuh lan iraga sareng sami dadi masyarakat Bali, pang sing énggal akuin kena lem, ada raga uyut, jani raga belajar untuk mempertahankan dan melestarikan seni budaya Bali. Agar jani, lan raga muni malu ngatur ngayah. Nggih. Puan pin ada galah ngatur ngayah. Pin ngaturan. Ini, ngaturan ini sami, kalau itu dulu bicara ngatur ngayah. Menawi kawéntenan iwang katut pelaksanaan tiang galah tiang ngatur ngayah niki wantah anggén kagonjakan dumugi ngawi rena di sajeroning pakayun Ratu dané sami. Titiang Sri Mas, titiang Gombel. Yang sehat. Yang sakit. Titiang Lukman, titiang Sabar. Masalahnya ngantuk sanggar Ulu Chandra, naler wiwit, lan kru sound system sareng sami Yanto Production, lungsur geng pangapura, pamit doa antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.